Tafaska wis snat i d-theyya tadukla Ḥendis n tɣiwant n Ayt Rẓin, leqdic n tefsut tamezwarut i iḥeḍren seg-s ddeqs n yimezdaɣ n tɣiwant akked imeɛraḍ i d-yerzan tamiwin as-d-izzin. Ass-agi nhegga-d leqdic d ameqqran, dagi d amenzu n tefsut. Pour la deuxième édition n umenzu n tefsut deg taddart n Ḥendis, taɣiwant Ayt Rẓin, Lɛerc At Ɛebbas. Donc taɣiwant, l'association socio-culturelle FNAR thegga-d ddeqs n leḥwayeǧ i wass-agi. Nesɛa ayen yeɛnan l'exposition, les produits traditionnels, nesɛa animation pour enfants, nesɛa urar lxalat akked icewwiqen, nesɛa iḍebbalen, nesɛa le déjeuner d ameqful. Amenzu n tefsut-agi seg zik yella, neqqar-as amezwaru n ṛṛbiɛ. Donc zik nettader-d ar dagi, nettawi-d arrac imecṭuḥen, nxeddem les photos, nettegliliz akka deg ṛṛbiɛ. Nekkni ad imeqqranen, donc nekkni l'édition yilin deg useggas-agi nessimɣur-itt, nerna-yas-d leḥwayeǧ. Peut-être zik txuṣṣ cwiṭ l'organisation, aseggas-agi nerna-yas-d leḥwayeǧ, ayen akken i teṭṭalayem, ayen i d-nniɣ uqbel. Ur neɛriḍ ara mliḥ mliḥ, parce que l'édition tamezwarut, l'édition-agi tis snat neɛreḍ-d deg Bgayet, usan-aɣ-d deg Tizi Wezzu, usan-aɣ-d di Alger, akked la wilaya n Bgayet-nni-nneɣ. Lburǧ, dagi kan iwsawen, ar tudrin-agi d-iqerben ar Yiɣil Ɛli. D acu asen-tiniḍ i yigad i d-yusan akka? Ad as-iniɣ mreḥba yes-wen. Nessaram ad tesɛeddim lewqat igerrzen yid-neɣ. Ḥendis, d taddart-nwen tis snat. Mreḥba yes-wen ass-a, azekka. Wellah, ass-agi tefsut, ncallah ad ilin yimɣan. Ncallah ad tili lɛedra. Ncallah ad tecreḥ, ad ɣ-d-tecreḥ ddunit, ad necreḥ yid-s, ncallah. D aya. Ass-agi-ni, ncallah, ad tefrax akk, tiyuzaḍ tifrax, atan nemlal-d akk ar dagi. Ncallah ad d-ngerrez lḥala. Ad zhunt akk tigad yennuɣnan, s-tikkes lɣiḍ, s-tikkes kra yellan d leḥzen, ncallah. Ad s-nekkes daɣen leḥzen i tmurt. Ad iḥrez Rebbi tarwa-nneɣ d tarwa lmumnin merra, ncallah. Ad ken-iḥrez Rebbi, akka i tellam akk jmiɛin. Ad wen-ifk Rebbi afud ameqqran, ncallah nettemyaggar yid-wen. Ad aɣ-tettrajum akka, aɣ-trujam akka ass-agi. Ad d-yawi Rebbi lxir sɣur-s, ncallah. Ddeqs n yimezdaɣ n temnaḍt akked yimerraḥen farṣen tagnit u tebɛen leqdic i d-heyyant tulawin n Leqbayel. Ma-nwen, mreḥba s yes-wen ar taddart-agi n Ḥendis, ar Sidi Ḥend Yusef. Ncallah lweɛda-agi d tin i f ara nerbeḥ akkit, akk, akk lɛalem akkit, mačči d nekkni kan, neɣ d taddart-nneɣ, neɣ kra n win i d-yusan, ad s-yerr Rebbi aɛwin icebḥen irebḥen. Ncallah ad iruḥ lehlak-agi, ncallah ad d-yeglu ccher-agi s lgerra, ad ifak Rebbi lmacqat, ad ifak Rebbi lehlak, ad iseggem Rebbi akkit ilijan-agi iberdan n lxir, ad yerfeɛ Rebbi akk iɣeblan f luma, ad d-ifk Rebbi ccfa d ddwa. I wid yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, ad sen-d-ifk Rebbi imawlan-nsen akk ṣṣber d leɛqel. Wid iqeddcen ad sen-ifk Rebbi lmuɛana, ilijan-agi akk iteddun akka iḍ d wass f Sidi Ḥend Yusef-agi. Ad sen-yerr Rebbi aɛwin icebḥen irebḥen i wid i d-yusan, i wid iqedcen, i kunwi. Nekkni ad ɣ-d-ifk Rebbi diɣen i kul aseggas, ncallah, lmuɛawana, ad nettɛawan akka taddart-agi-nneɣ ɛzizet fell-aneɣ. الله يسلمك. جينا من الجزائر وسمعنا بهاد، الله يبارك، هاد أمزوار، ما نعرفش القبايلية. أمزوار ن الربيع. الربيع. إيه. إيه. يعجبهم الحال. الله يبارك، الله غير الله يبارك. C'est la première fois اللي راني جيت لهنايا. يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. Kay la famille Ḥendis, ma deg Lezzayer i d-usiɣ. Usiɣ-d deg Lezzayer, zedɣeɣ Kitani deg Bab Lwad. Tura nusa-d ar jeddi Ḥend Yusef, neẓra-t, nẓur. Kunwi daɣen ad ken-iɛin Rebbi akk, ncallah. Ncallah ad iqbel Rebbi lweɛda-agi, ncallah, ṣṣadaqa meqbula. Ncallah nekkni ad nruḥ bxir, kunwi ad ken-neǧǧ bxir, ncallah. Ṣaḥit. Ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah, ur nṭixir i tmurt-nneɣ. Ad d-ǧǧun wussan-nneɣ, ncallah, akk i lmumnin akkit, mačči ḥaca nekkni. Ad wen-ifk Rebbi lxir, ncallah, d ay yellan. Ad ken-nessaram aseggas ameggaz. Usiɣ-d deg Sedduq n tɣermin, xeddmeɣ les robes kabyles, tradition, les robes berbères, ayen yeɛnan l'artisanat. Sɛiɣ l'atelier deg Sedduq, centre, zdat lkulij n Sidi Ɛlawa. Ass-a nusa-d les invités n l'association Sid. Nusa-d ar da l'association Lefna, donc i d-organizin, xedmen un programme lɛali. Donc nruḥ-d ar da. Nekkni nusa-d, nekkni ki d-yusan les présences, nusa-d newwi-d d les élèves-nneɣ d yid-neɣ, d les adhérents, les membres n l'association, nusa-d nekkni ar da. Wen, merḥba yes-wen ar dagi ar tmeɣra umezwaru n ṛṛbiɛ deg useggas-is wis sin dagi deg taddart n Ḥendis, timɛemmert n Jeddi Ḥend u Yusef, la commune Ayt Rzin, lɛerc At Ɛebbas. Ad snemmreɣ s tussda l'association Lefnar i d-iheggan leqdic-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Mebla ma ttuɣ tilawin i d-yesseggen ameqful-agi, ad sent-iniɣ afud igerrzen, lǧehd ameqqran. Anɛam, si Tizi Wezzu, ɛerḍen-aneɣ l'association-agi socio-culturelle, sen-iniɣ yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen s tussda. Atan akka tettwaliḍ xedmen lḥaǧa icebḥen mliḥ, l'exposition ilmend n tefsut. Bien sûr, d lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ, wigad-agi, surtout ufiɣ d akken amek leqmen azemmur. Akka tettwalim taggara, akken ayen iɛeddan akken, aṭas i yerɣan uzemmur, daki nekkni dɣa Tizi Wezzu, même daki di Bgayet. Meqqar, akka meqqar mi yellan wigi ileqqmen akka azemmur, imi ad leqmen ad d-yuɣal, ncallah, s lqewwa, ncallah ad d-yuɣal. Mselxir, merḥba yes-wen ula d kunwi ɣur-neɣ ɣer dayi. Ncallah d aseggas aseɛdi urbiḥ. D'ailleurs, atan Allah ibarek, yefka-d Rebbi lehwa, lḥemdulillah. Ad teǧǧuǧǧeg tefsut. Lmunasaba-yin amenzu n ṛṛbiɛ, nekkni neqqar amenzu n ṛṛbiɛ. Ncallah ad teǧǧuǧǧeg tefsut. Iban s waman ay d-ifka akka Sidi Rebbi, parce que acḥal ay nekkni nɛuss. Lḥemdulillah. Yefka-d Rebbi luqam. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa akk imeɛraḍen i d-iruḥen. Ketter xirhum, irḥem walidihum, yečča-ten ṭṭiq deg lehlak ay yellan akka. Ncallah ad t-irfeɛ Rebbi d ayen, ncallah lamma d ayen iruḥen. Ncallah d lfuruḥ, ncallah idumen. Azul fell-awen, ad d-nini lɛeslama-nwen akk ineɣmasen i d-yusan ass-a, akken i teẓram d amager n tefsut yal lǧiha amek i s-teqqar. Nekkni neqqar-as amezwaru n ṛṛbiɛ, llan wid i s-yeqqaren amenzu n tefsut neɣ amager n tefsut, llan wid i s-yeqqaren aderyis. De toute façon, l'objectif d yiwen, d tagrest i yetteffɣen, d ccetwa i yetteffɣen, medden steqbilen une nouvelle saison, d ṛṛbiɛ, c'est le printemps, d tafsut. Akka i yeṭṭillim d lehwa, ɛla kulli ḥal, teẓram le changement climatique ibeddel, nekkni toujours nesfillit ad tewwet lehwa. Même deg les traditions-nneɣ, aṭas les traditions i yellan deg usfillet i lehwa, i ugeffur, lɛibad ttɛicin, aṭas i yettɛicin s tfellaḥt, akka teṭṭillim d tamurt n uzemmur, d tamurt n tfellaḥt. Donc d lḥaǧa lɛali, d asfillet lxir lɛali. Donc lḥemdullah imi d-teɣli akkagi s waṭas. Ad sen-nini tanemmirt tameqqrant i l'association Lefnar n Ḥendis, d nutni i d-iswejden leqdic-agi, acḥal aya d nutni d aheggi. C'est la deuxième édition aseggas-agi. Neṭṭilli belli c'est une réussite. Terréussi xir tikkelt iɛeddan. Ncallah ad s-ɛiwden une troisième, pourquoi pas ad s-ttɛawaden yal aseggas. Nebɣa, nessaram ad tuɣal c'est un festival national. Ad nesɛu enfin un festival deg lǧiha-agi-nneɣ, deg temnaḍt n At Ɛebbas, d tamnaḍt i yesɛan amezruy lqayen, i yesɛan leɛwayed yellan, yeɛni, elle représente akk tamurt n Leqbayel neɣ tamurt n Lezzayer neɣ la Berbérie de manière générale. Donc, i tikkelt nniḍen ad d-iniɣ tanemmirt akk i yinebgawen i d-yusan ar dagi ar ɣur-neɣ ar At Ɛebbas. Atan wwiɣ-d ddifil, atan nxeddem cwiya n ddifil, ɛerḍen-aɣ-d ṣṣḥabat wihdan, Ḥendis-agi. Azul fell-awen s umata, merḥba yes-wen ar Ḥendis, anda i xedmen amenzu n ṛṛbiɛ, iga Ṛebbi s lehna, iga Ṛebbi taqbaylit-nneɣ mačči d amenzu n ṛṛbiɛ kan, iga Ṛebbi kul seggas akkag akk, iga Ṛebbi d timeɣriwin akk, mačči kan d aseggas amenzu, neɣ d le 8 mars, neɣ ad d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nkent akk i tlawin, akk le monde, ṣaḥa lɛid-nkent, ṣaḥa lɛid-nkent, ṣaḥa lɛid-nkent. Tameɣra tafsut tamezwarut d tegnit i fersent tiḥrafiyin imxalafen n temnaḍt i icerken s isufaren n ṣṣenɛat-nni imxalafen.